Nyob zoo kwv tij nawb. Hnub no kuv yuav has rau cov kwv tij Hmoob uas nyob hwm Xa Pas tau paub na. Kuv has li no tsis yog has tag nrho cov kwv tij Hmoob uas nyob huv hwm Xa Pas tag nrho. Kuv tsuas yog has qee tug uas tseem coj txuj kev cai uas mus tshuaj luag tej ntxhais, caaj luag tej ntxhais los ua quas puj na. Kwv tij Hmoob, ua cas mej yuav tshawv ua luaj? Mej cia li tso tseg kag txuj kev ntawm no nawb. Nyob rau peb lub Nyab Laj teb chaws ntawm no, peb cov Hmoob txhua lub teem txhua lub hwj, peb twb tso txuj kev mus txhav ntxhais, mus caaj luag tej ntxhais, zij luag tej ntxhais no peb twb tso tseg lawm ntxuav lawm na. Tab sis kuv saib tseem tshuav mej cov uas nyob hauv lub hwm Xa Pas ntawm no tseem coj ua ntu quas zus los txug naj nub nim no tsis tau tso tseg li. Zoo li ib lub xyoo noj tsab peb caug ib zaug, mej mus txhav ib zag, noj ib xyoo tsab peb caug ib zag, mej txhav ib ob zag. Kuv pum ua li nuav ua ntu quas zus ntev lug lawm kwv tij Hmoob. Mej tsis paub has lug los? Has zoo mej tsis yuav, zaum no kuv yuav nthe mej, yuav tshev mej, yuav tsawm mej xwb, kwv tij Hmoob. Zoo li naj quas xyoo los kuj muaj cov kws txhav ntxhais, txhav luag tej ntxhais, caaj luag tej ntxhais. Xyoo twg xyoo twg los kuj muaj li. Tab sis kuj muaj cov uas tawm lug has huv Facebook, huv YouTube los kuj muaj hab. Los mej kuj tsis hloov li hab. Yog li qhov hnub no kuv tawm lug has rau mej tau paub kwv tij Hmoob, txuj kev txhav ntxhais ntawm no, lug Nyab Laj has tas, luag tsis has tas mej yuav mus hais puj no. Lug cob tsij lug Nyab Laj lug tsuas has mej has tas kiểu bắt vợ, lossis tas kiểu bắt cóc vợ. Lug lug no muab txhais ua lug peb lug Hmoob mob sab tshaj plaws. Qhav tau has tas mus tshuaj ntxhais lug ua quas puj na, mus tshuaj ntxhais lossis tas mus txhav luag tej ntxhais, mus caaj luag tej ntxhais, caaj caj caaj tuag li xwb na. Txawm luag kaam hab tsis kaam, luag yeem hab tsis yeem los caaj caj caaj tuag, caaj caaj ua ntxeev laj ntxeev qaum, tej tab tej ris tej tsho hle tag, ua tej ncej puab tauj qab hle tag li, tawm tag li na kwv tij Hmoob. Ua li no mej tsis paub txaj muag los? Kuv has rau tug vauv uas tab tom coj paab tuaj neeg mus hais tus quas puj no na. Tus quas puj no puab mus caaj tus quas puj no, puab has tas puab caaj tus quas puj no, txhua qhov txhua chaw puab twb txhua txhua li lawm. Koj tsis paub koj has li yuav xwb, ua cas koj yuav ruam los? Tsis paub has lus, tsis paub mus thaam, tsis paub mus thaam ntxhais li lawm los? Muaj peev xwm mus thaam ntxhais mas, mus thaam, peb Hmoob has tas mus ntxag quas puj, mus ntxag hluas nkauj mas ua yog. Ua cas mej tsis paub ntxag li? Mej yuav tsum xaav has tas luag muaj nam muaj txiv, luag muaj vev muaj ncaug, muaj neej muaj nug, kuv tij neej tsaa nyob tom vaj tom tsev. Mej ua li no, mej tab tom saib tsis taus luag kwv tij neej tsaa tom vaj tom tsev lawm ntag. Kwv tij Hmoob, kuv has rau mej tau paub, yog mej ua rog kuv tug no mas mej tsis tau zoo kag li lawm na. Kuv has tseeb rau mej. Yog mej ua rog kuv tug no mas mej luv ceg nkaus ntag hos. Tam sim no txuj kev txuj cai mus caaj mus tshua tej ntxhais ua plaub hau tu kaaj niab, mus caaj luag tej ntxhais ua tej ris tsho hle tag, ua tej ncej puab tej taub qab tawm ua dawb quas vog, Ua li nuav zoo saib los kwv tij? Kuv has rau koj na, yog koj muaj ntxhais, lwm tug muaj ceeb rau koj tus ntxhais zoo li hov los koj yeej mob sab ib yaam nkaus hab na. Kuv paub has tas peb txhua tus yeej paub mob sab ib yaam nkaus. Mej yuav tsum xaav thooj thooj na. Txuj cai nuav siv tsis tau lawm kwv tij. Ua cas ua naj nub nim nuav mej tseem siv txuj qub kev puag thaum ntej thaum ntxuv uas puj kooj yawm txwv es pub coj puag thaum ntej thaum ntxuv qub qub ua luag lawm na? Luag tsis has nuav los tseg, mej has los tas puj ua cas yawm ua tseg cas es peb Hmoob kev lwm kev cai caab quas puj zoo li nuav. Cov lug nuav yog lug tsis muaj qaab hau na. Cov tub neeg ruam li has li nuav xwb na. Tam sim nuav mej tig mus saib lub nplaj teb ntawm nuav, luag txawv lawm ntau, vaam meej lawm ntau. Luag vaam meej luag muaj zoo vaaj zoo tsev, zoo li tsev zeb tsev tsua lawm na. Luag muaj tsheb zoo caij ib puas tsav yaam daim daum lawm na. Ua cas mej tseem, mej cov Hmoob Xa Pas ntawm no tseem coj tuab txuj qub kev cai qub qub puag thaum ntej thaum ntxuv ua lug txug naj nub nim no lawm xwb? Txuj kev cai no siv tsis tau kwv tij Hmoob, mej cia li tso tseg. Rau qhov kuv pum tau tas tshuav mej tuab lub hwj Ntxas Pas ntawm no cov Hmoob hnav ris tsho dub ntawm no txhaj coj li no xwb lauj. Mej cia li tso tseg ne kwv tij Hmoob na, hnub no kuv nrog mej thaam li no xwb os. Yog mej tsis tso tseg lwm xyoo mej tseem ua dua hab kuv yuav tsawm mej heev dua qhov no. Ua cas mej yuav tshawv luaj li kwv tij Hmoob? Ua neeg yuav tsum paub xaav thiab mas, yuav tsum muaj hlwb xaav yav tom ntej hab mas. Ua cas yuav xaav tam sim ntawd nyam cia li mus txhaav mus chua xwb los kwv tij Hmoob? Kuv has li no rau mej xwb, cov tuab neeg txawj ntse tsis yuav tag has ntau ntau, has tsawg paub ntau, txhaj li yog tuab neeg paub taab paub qaab paub hau. Nyob zoo kwv tij Hmoob.